everyone, kalian lagi bingung nih cari mobil bekas berkualitas dengan harga terjangkau dan yang pasti garansi yang banyak banget. Anggi punya solusinya. Nah, di King Gallery sendiri dia memiliki banyak banget pilihan unitnya mulai dari MPV, SUV, city car, dan lain-lain. Serta mobil yang ada di King Gallery bergaransi dan sudah dicek inspeksi oleh Autospektor. Yang pasti aman banget untuk kalian semua. Jadi kalau kalian nggak pernah beli mobil bekas, cari aja King Gallery. Nah, selain pilihan mobil yang bervariatif, harganya juga menarik banget untuk kalian semua karena banyak banget promo DP ringan di King Gallery. So, buat teman-teman yang mau ke King Gallery, langsung aja datang di Pasar Mobil Kemayoran, Blok Y6Y7, Z12, Z15, X6, dan X11 masuknya dari pintu 8 atau langsung calling Anggi.